Себебни авачиз туш, гьелбетда. Заз чидай гьалда, амай лезгийрини и чна ийизвай эвер, чна гузвай эвергунар кьабулна, сад хьиз, са къуватдалди, са румдалди кӀвалахна, зегьмет чӀугуна чи чӀал хуьн патал вири кӀвалахар ийида. Исятда акъатнава кьуд ктаб лезги чӀалан, чавай ктабарни агакьнава. Гьелбетда, ктабриз къиметни гана кӀанда. Чи муаллимриз ава ахьтин гьунарни ава, алакьунар ава, чирвални ава, тежрибани ава. За тӀалабда вири лезги чӀалалди акъатзавай шаирриз куьне къимет гун. Чаз ассоциация ава. Ассоциациядини бегьем ери авай кӀвалахар тухузва. Ассоциацияди чи вилик эцигна кӀанда, жуьреба-жуьре комиссийрин правительстводин вилик эцигна кӀанзава. Гьа кьилелай тупӀалай авурла чаз аквазва чи аялриз тарсар гузвай, акъудзавай ктабар тӀимил кьван залан жезва, залан хьанва. Гьана авай конструкцияр, къурулушар, предложенидин, гафарин жигьетдай. И кӀвалахар жезмай кьван хкудна кӀанда. И сад лагьай классдин ктабдиз виликамаз фикир гайила, куьлуьшлуяр мумкин я абур хьун, иллаки вичин кӀалубдиз, гьам, адаз, ана янавай шикилриз фикир гайила чаз аквазва, ахьтин гъалатӀар тӀимил туш. А гъалатӀризни чна фикир гана кӀанда, абур гележегдин ктабрай акъудна кӀанда. Ана конструкцияр урус чӀалан таъсирдик хьиз кваз хьанвайбур ава. Дуьз туш, ахьтин кӀвалахар чна саналди арадай акъудун лазим я. Гьелбетда, им икӀ лагьай гаф туш, гьукуматдин сиясат урус чӀалаз фикир гумир лагьай гаф туш. Урус чӀал, гьелбетда, чи гьукуматдин чӀал я, урус чӀал чаз чизва, урус чӀалал чна зегьмет чӀугвазва, вири чи арада авай алакъаяр маса халкьарихъ галаз илимдин жигьетдай, техникадин жигьетдай урус чӀалал кьиле физва. Амма гьа са вахтунда чи чӀални гьукуматдин чӀал язва. Посланидани, жуьреба-жуьре эвергунрани правительстводи, гьам чи гьукуматди, гьам Дагъустандин и месэлайриз кьетӀен фикир гузва. Жуьреба-жуьре министерствайрини. ГьакӀни чаз мумкинвални ава, чаз ихтиярни ава, чна гьакӀ авунни лазим я, чи чӀал вилик кутун лазим я. Путина вичин ихтилатрани ийизва. Халкьдин милли чӀалар вилик кутун лазим я. Эгер чаз чӀал амачиз хьайитӀа, за чна вирида лугьузвай гафар я, зазни лугьуз кӀанзава, чун амукьдач, чи ивирар амукьдач, чи бине амукьдач, чи чил амукьдач, чун иесияр яз амукьдач. И кӀвалах чаз виридаз чир хьана кӀанда, чна зегьмет чӀугуна кӀанда. Са вацра хьайитӀани, са юкъуз хьайитӀани, хизанра, кӀвалера жуван чӀалал рахаз зегьмет чӀугуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чна им чи дидедин чӀал я, дидедин лайлайдин чӀал я, им чи тарих я, им чи вири я. Чна и чӀални рикӀел аладайла, чна ахпа вучизвайди? Чун иесияр тушиз амукьда. И ихтилатар, эвергунар, гьелбетда, вирибуру лугьузва, инал аялриз алай хъсан лагьанва и ихтилатар. Зазни тестикьариз кӀанзавай и кӀвалах гьакӀ тирди, гьакӀ авуна кӀанзавайди. Мад сеферда квез мубарак хьуй конференциядикай, чи халкьдиз, чи чӀалаз. Алай аямда Нариман муаллимди къейд авурвал, хайи чӀаларин месэла хцидаказ акъвазнава, хейлин чӀалар квахьунин къурхулук ква, и кардихъ галаз алакъалу яз, гьа ихьтин къайдада тухузвай гьар са мярекат, им хайи чӀал хуьнин карда са лишанлу вакъиа хьиз кьабулиз жеда. Вучиз лагьайтӀа, авайвал, авай гаф лугьуз хьайитӀа, хайи чӀалариз, медениятдиз талукь мярекатар амай хилерив гекъигайла тӀимил кьиле физва. Амма зи фикирдалди, и мярекатрин сан артухарна кӀанзавайди, вучиз лагьайтӀа гьар са инсандин, гьар са халкьдин, гьар са гьукуматдин бинеда авайди эвелни-эвел руьгьдин ивирар. Руьгьдин ивирар квекай ибарат я? Сад лагьай чкадал хайи чӀал ала. Вилик фенвай уьлквейрани чӀехи фикир гузвайди илимдиз. Илим вилик фей вахтунда пара кӀвалахар вилик физва, яни уьлкве вири рекьера еримлу жезва. Хайи чӀаларин илимни авайди. Чи муаллимрилай эгечӀна хьиз, алимрилай хкатдалди, шукур хьуй Аллагьдиз, Дагъустандин амай вири миллетрив гекъигайтӀа, къенин юкъуз лезги халкьдихъ вири жуьредин гафарганар ава, башламишна хьиз лексикадинрилай хкатна синонимралди. Заз эвер гуз кӀанзава, хайи чӀал хуьх, гьар са касдин хиве авай буржи я хайи чӀал хуьн. Эхиримжи йисара, эхиримжи вахтара интернетдикай иллаки менфят къачуна, чпихъ гьа рекьяй пешекарвал авайбурун, авачирбурунни чӀалан месэлайрикай чпин фикирар лугьузва. Гьайиф хьи, пара вахтара абур хийирдилай зиян гузва. Лезги газетдин салазни къванер вегьезвай юлдашар ава, чӀалан жигьетдай дегишвилер тухун, инкъилаб тухун патал эвер гузва. Заз и конференциядин, чӀалаз талукьарнавай конференциядин сергьятра аваз гьахьтинбурухъни элкъвена лугьуз кӀанзава. Лезги газетди чи алимри акъудна тестикьарнавай орфографиядин словардал амал ийизвайди. Гьана вуч кхьенватӀа, чи везифа я, чи буржи я гьа кардал амал авун. Чаз ихтияр авай туш къачуна хьиз гафарик дегишвилер кутадай. А везифа чи гьуьрметлу алимрин везифа я. Гьахьтин цӀийивилер кухтун кӀанзава гьелбетда. Девир дегиш хьунихъ галаз санал цӀийивилерни арадал атанва. Авай месэла къейд авун кӀанда. Анжах и кардал пешекарар машгъул хьана кӀанда. Сегодня, когда проблеме сохранения и развития родных языков уделяется большое внимание, особенно актуальным становится изучение творческого наследия дагестанских писателей, классиков и вместе с тем подлинных знатоков народного языка. Только при объединении усилий, в том числе как государственных учреждений, так и научных учреждений, экспертных сообществ, образовательных учреждений, а главное, семьи, станет возможным реальное сохранение дагестанских языков как коренных народов Российской Федерации. Лезги чӀалан пак гафарихъ галаз зун таниш я хьи, амаз гьеле кьепӀина, и дуьньядиз эбеди яз и чӀал вун машгьурна лап Сулеймана, Эмина. Квез виридаз и жаван хийирар хьурай, играми тир ватанэгьлияр. Лезгийриз са хъсан мисал авайди я: гаф лагьайди гафуни, кар авурди кардин иеси жеда лугьуда. Чунни, гьелбетда, чӀалан месэла ма чаз чизва гзаф тӀал алай месэлайрикай сад яз ва чӀал хуьн паталди, чӀалал рахун паталди, чӀал чи арадай квахь тавун паталди чна сифте кам, гьелбетда, вегьена кӀанзава. Сифте кам квелай вегьезвайди, хизандилай эгечӀзавайди гьар са кӀвалах сифте кам. Эгер чна чи хизанра дидейкаяр, эмейкаяр, мамашар, папашар акъудайтӀа, гьелбетда, акьалтзавай несилни хайи чӀалал рикӀ алаз чӀехи жедайдал, гьелбетда, са шакни алай туш. Уьмуьрда, гьелбетда, чна къунши халкьарилай датӀана чешне къачуна кӀанда. Гуржистанда са хъсан шиир, са вижевай шегьерда чӀалаз гуьмбет эцигнавайди Грузияда. Деде, ана лугьуз, хайи чӀал тӀвар алаз хъсан са гуьмбет хкажнава ва аялар мектебдиз фидайла, фидалди, гьа гуьмбетдал тухвана чӀалаз вафалувал хуьн паталди, чӀалал рикӀ хьун паталди, чӀал хуьн паталди гьа гуьмбетдал кьин гуз тазвайди я. За умудзава чи хайи чилел, чи багъри юртарани гьа ихьтин са гуьмбет жедайдахъ. Мадни са хъсан са кӀвалах ава чи къунши халкьди, къумукьри, са шумуд йикъан вилик заз малум хьана, абуру хайи чӀалаз талукьарнавай вири шиирар кӀватӀна са жилдиник кутуна са хъсан вижевай са ктаб акъуднава. Гележегдани, гьелбетда, ихьтин ктабарни чи ктабханайра чи гъилер жедайдахъ, гьелбетда, захъ чӀехи умудар кутаз кӀанзава. Чна гьар са касди бубайрилай агакьнавай верцӀи, дидедин пак никӀедихъ галаз атанвай лезги чӀалал рахаз, акьалтзавай несил, гьелбетда, гьа ихьтин ватанпересвилин гьиссералди руьгьламишна кӀанда. Аялрихъ галаз сифтени-сифте рахана кӀанда лезги чӀалал. Школада лезги чӀал чирна кӀанда, аквазвайвал гьар йисуз.